Kao što smo najavili, u ovoj emisiji prikazujemo drugi deo reportaže o letnjoj obuci pripadnika specijalne brigade i to na Borskom jezeru. Specijalci su prolazili redovnu obuku u svim aspektima prelaska reka i jezera. Improvizovani splavovi se prave u više varijanti za prevoz naoružanja i opreme i prevoz više ljudi sa opremom istovremeno. Splavovi se vezuju rashodovanim alpinističkim užadima, koja nisu bezbedna za planinarenje, ali su veoma dobra za vezivanje. Ova obuka podrazumeva izradu sredstava za savladavanje vodenih prepreka od formacijskih sredstava i od improvizovanih sredstava. Trenutno pripadnici jedinice izrađuju plovna sredstva od improvizovanih sredstava. Tačnije, od onoga što mogu da nađu u svojoj okolini prilikom izvršenja borbenih zadataka. Konkretno imamo splav ovde od 3 kamionske gume, štokovi od vrata, ram od vrata, od prozora, daske, različita građevinski materijal, sitnije daske, pritke, grane malo deblje, šatsko krilo, kanap za šatsko krilo. Znači, sama izrada formacijskog sredstava, postoje neki tipska sredstva koje izrađujemo, koji predstavljaju osnovu, znači kao misaonu osnovu šta pripadnik jedinice mora da poznaje i onda sve ono što može da pronađe u prirodi, znači prilikom izvršavanja određenih borbenih zadataka što mu može poslužiti za savladavanje vodene prepreke, pripadnik može na osnovu svoje mašte da iskoristi ta znanja, znači da ih implementira u datom trenutku i sve što mu je na dohvat ruke da iskoristi za izradu tog plovnog sredstva. Mali improvizovani splav služi da jedan vojnik pređe vodenu prepreku, odnosno reku ili jezero, plivanjem, dok se na splavu nalaze njegovo naoružanje i oprema, koji pritom ostaju suvi. Važan deo obuke u specijalnim jedinicama jeste i veslanje u neoprenskom čamcu. U svaki čamac staje po 10-ak vojnika sa opremom i veslanjem se osim prelaska vodene prepreke, vežba fizička snaga i razvija timski duh.
skočio. Pa prilikom samog veslanja imate komande koju ste malo prečuli napred, gde cela posada jednovremeno, jednobrazno kreće sa veslanjem. Imate, isto se čuli, leva uja gde leva strana diže veslo i tim putem levo, desna uja i tim putem, kao što vidite, čamac menja svoj smer. Tako isto i za levu i za desnu uju. Pa dobro obučena posada, dobrih momaka spremnih, može preći 10 kilometara za 2 sata. 15 godina sam u jedinici gde se nalazim i sad. Je veslanje teže ili lakše delo? I posle? Pa nema teškog dela, sve. Kad čovjek želi i hoće, ništa nije teško. Specijalci prolaze i obuku za spasavanje na vodi koja ima svoj teoretski i praktični deo, a zanimljivo je i da se uči davanje veštačkog disanja dok se utopljenik i spasilac još nalaze u vodi. Ova obuka je od izuzetne važnosti zato što razvija snalažljivost svakog pripadnika jedinice i njegovu razvija, znači, tu mogućnost da se on lako prilagodi svakoj datoj situaciji koja ga može zadesiti prilikom izvršenja borbenog zadatka. Konkretno, pošto radi u izviđačko-diverzantskom bataljonu, znači prilikom izvršenja različitih izviđanja izviđačke patrole ili prilikom kretanja grupe koja je dobila zadatak da izvrši diverziju na neki određeni objekat ili neki element u borbenom rasporedu protivnika, neprijatelja. Pripadnici specijalne brigade Vojske Srbije izvodili su obuku u letnjim uslovima. Na Borskom jezeru izvođena je obuka rečnih diverzanata, kao i obuka pripadnika izviđačko-diverzantskog bataljona u savlađivanju vodenih prepreka. U sastavu specijalne brigade nalazi se i 4 rečnih diverzanata, čiji je zadatak izvođenje izviđačkih i diverzantskih akcija ronjenjem u reci ili jezeru. Njihova obuka sadrži sve ono što uče drugi specijalci Vojske Srbije u zavisnosti od svoje specijalnosti, s tim da prolaze izuzetno tešku obuku u ronjenju koja zahteva veliku fizičku i mentalnu snagu. Cilj našeg dolaska ovde je
trenaž u dubinskom ronjenju, zato što tamo gdje ronimo trenutno, to je na Adi Ciganliji u Beogradu, nemamo uslova za izvođenje dubinskih zarana. Ada Ciganlija je duboka 15 metara, dok je ovde veća dubina. Znači danas smo ronili na 35 metara, sutra planiramo na 45 metara, što bi bio i maksimalna dubina ovog jezera. Tokom obuke u ronjenju prisutan je i lekar sa barokomorom. Gde cela posada jednovremeno, jednobrazno kreće sa veslanjem. Imate, isto se čuli, leva uja gde je leva strana diže veslo i tim putem levo, desna uja i tim putem, kao što vidite, čamac menja svoj smer. Tako isto i za levu i za desnu uju. Pa dobro obučena posada, dobrih momaka spremnih, može preći 10 kilometara za 2 sata. 15 godina sam u jedinici gde se nalazim i sad. Je li veslanje teže ili lakše da je obuka? I posle? Pa nema teškog dela, sve. Kad čovjek želi i hoće, ništa nije teško. Specijalci prolaze i obuku za spasavanje na vodi, koja ima svoj teoretski i praktični deo, a zanimljivo je, kao što smo najavili, u ovoj emisiji prikazujemo drugi deo reportaže o letnjoj obuci pripadnika specijalne brigade, i to na Borskom jezeru. Specijalci su prolazili redovnu obuku u svim aspektima prelaska reka i jezera. Improvizovani splavovi se prave u više varijanti za prevoz naoružanja i opreme i prevoz više ljudi sa opremom istovremeno. Splavovi se vezuju rashodovanim alpinističkim užadima, koja nisu bezbedna za planinarenje, ali su veoma dobra za vezivanje. Ova obuka podrazumeva izradu sredstava za savladavanje vodenih prepreka od formacijskih sredstava i od improvizovanih sredstava. Trenutno pripadnici jedinice izrađuju plovna sredstva od improvizovanih sredstava. Tačnije, od onoga što mogu da nađu u svojoj okolini prilikom izvršenja borbenih zadataka. Konkretno imamo splav ovde od 3 kamionske gume, štokovi od vrata, ram od vrata, od prozora, daske, različita građevinski materijal, sitnije daske, pritke, grane malo deblje, šatsko krilo, kanap za šatsko. Mali improvizovani splav služi da jedan vojnik pređe vodenu prepreku, odnosno reku ili jezero, plivanjem, dok se na splavu nalaze njegovo naoružanje i oprema, koji pritom ostaju suvi.
Važan deo obuke u specijalnim jedinicama jeste i veslanje u neoprenskom čamcu. U svaki čamac staje po 10-ak vojnika sa opremom i veslanjem se, osim prelaska vodene prepreke, vežba fizička snaga i razvija timski duh. Pa prilikom samog veslanja imate komande koje ste malo prečuli napred. Preko krilo, znači sama izrada forenskog sredstava, postoje neki tipska sredstva koje izrađujemo, koji predstavljaju osnovu, znači kao misaonu osnovu šta pripadnik jedinice mora da poznaje i onda sve ono što može da pronađe u prirodi, znači prilikom izvršavanja određenih borbenih zadataka što mu može poslužiti za savladavanje vodene prepreke, pripadnik može na osnovu svoje mašte da iskoristi ta znanja, znači da ih implementira u datom trenutku i sve što mu je na dohvat ruke da iskoristi za izradu tog plovnog sredstva. I da se uči davanje veštačkog disanja dok se utopljenik i spasilac još nalaze u vodi. Ova obuka je od izuzetne važnosti zato što razvija snalažljivost svakog pripadnika jedinice i njegovu razvija, znači, tu mogućnost da se on lako prilagodi svakoj datoj situaciji koja ga može zadesiti prilikom izvršenja borbenog zadatka. Konkretno, pošto radi u izviđačko-divanskom bataljonu, znači prilikom izvršenja različitih izviđanja, izviđačke patrole ili prilikom kretanja grupe koja je dobila zadatak da izvrši diverziju na neki određeni objekat ili neki element u borbenom rasporedu protivnika, neprijatelja. Pripadnici specijalne brigade Vojske Srbije izvodili su obuku u letnjim uslovima. Na Borskom jezeru izvođena je obuka rečnih diverzanata, kao i obuka pripadnika izviđačko-diverzanskog bataljona u savlađivanju vodenih prepreka.